Дзӕуджыхъӕуы ӕрымысыдысты Кудухты Бесикы рухс ном. Йӕ цардӕй ахицӕн 6 азы размӕ. Зындгонд спортсмены цыртдзӕвӕныл дидинджытӕ сӕвӕрынмӕ Намысы аллеймӕ ӕрбацыдысты республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Хуыгаты Алан, республикӕйы иугонд командӕйы минӕвӕрттӕ, сӕ тренер Гозымты Хетӕг афтӕмӕй. Кудухты Бесик у дыууӕ Олимпиадӕйы призер, дунейы цыппар хатты чемпион, Европӕйы ерысты уӕлахиздзау. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, зындгонд спортсмен фӕмард фӕндаггон фыдбылызы, цыдис ыл 18 азы. Фыдбылыз ӕрцыд дыууын фарӕстӕм декабры 2013 азы Армавирмӕ фӕндагыл. Бесик уыди махӕн тынг уарзон адӕймаг, стыр хъӕбысхӕцӕг, стыр спортсмен. Бесик уыди тынг хъӕлдзӕг адӕймаг ӕмӕ йӕ уый тыххӕй уарзтой иууылдӕр кӕстӕртӕ дӕр, фӕсивӕд, хистӕр адӕм. Фӕсивӕд дзы тынг сӕ сӕр бӕрзонд хастой ӕмӕ йӕм йӕ сгуыхтдзинӕдтӕм бӕллыдысты.